Assalamu alaikum, Nur Kamal bái. Añára Ruáingga ókkolólla kúcir hóbor ki asé? Ruáingga ókkolólla bóliyoré ekkána gorí ekkán kúcir hóbor. Ji, ji bái, bicí cúkuriya. Añáráttu ekkán kúcir hóbor asé de yíanolla. Toi añáráre ekkána gorí one fura dhithéilor sáte buzái diba bóli acá gorír. Bec ar hom boóut kiyé fúinno de asé. Aijja hailla ziyán ekkán hóbor fúnodde. Aijja hailla hóbor fúnidde yían one añáráre cúndor goríyoré dhithéilor sáte buzái diba bóli acá gorír. One añáráre kiliyar gorí buzái diba, añára cúndor gorí fúniyum. Asé ICC kuthor thop. Nur Kamal bái, ICC ttu, ICC ttú, toi ítara añáráre honókkán mosola hál goríbo de endilla rasta dahá zar né, náki nozar? Óre Bormar militari hókumote. Bormar militariye 2017 mazé zulúm goijjé de yían sóiyi na, na sóiyi de no, yían to duniyai deikké bekkúne hoói fare de hotá. 2017 lóti óre ziín zulúm ókkol goríyoré Ruáingga ókkolóre kuar decóttu neelai diyé. Ji, ji, ji bái. Toi Ruáingga ókkolóre to 2017 mazé zulúm goríyoré decóttu neelai diyé. Sára duniyai zane, bekkúne zane hotá iín. Toi ítarar baabute kissú asé no hono, ar kissú hoiyé toiyé no hono, yían aññí ekkána gorí onottú sual goittó sair. Ruáingga ókkolór uore crime against humanity goijjé. Ji, Nur Kamal bái, bicí cúkuriya, tuáñre dilottú bicí cúkuriya goillám. Hás gorí añáráre yían e ziníccán buzái dite dite añárár hálottan ki óibo? Añára manúiccún Bangladecór refuji kemfor mazé asé de manúicor hálottan ki óibo? Ennánolla bóliyoré. Hotá yíanolla bóliyoré, honó mikká honó añárálla eilla bicar salic, kes ókkol diyé de endilla honó óiye né, asé né? ICC kuthor mazé kes óiye. Añárálla bóli kes óiye diri. Ji. Añárálla bóli kes óiye de no náki añárálla bóli kes diya giyé de? Yían ekkán hotá kiliyar asé zuwa. Toi añárálla bóli kes zudi diyé de óite gile añára tarálla diyé de né náki tará añárálla diyé de? Yían ekkán ki asé? Sual asé. Ei ICC kuthor uggúa be top prosecutor. Ji. Toi ICC kuthor mazé toi añárár manúic ókkol éçe za forer, za foribó, ar kes goijjé hone, ar goríbo hone, ar kes yían solaibálla uggúa manúic lage, e manúiccúa honnúa, yíanor babote aññí onottú kessú zainto sai. Zibár torfóttun. Ji, arekkán bicí cúndoijja suala. Toi íbar torfóttun mani, añára ki Bormar sorkarolla goijjé de kessán, náki Bormar department, military department olla goijjé de? Hontarolla kessán goijjé? Bormar military general Min Aung Hlaing ore arrest goríbolla bóli ore. Min Aung Hlaing ore arrest goríbo. Hoto fas ókkol, hoto einna detail ókkol niyalai féla fatta sára. Mogor aññí honó onoré attack gorídde noó. Ítara zendilla hagosor mazé leikké, zendilla statement niyalaiyé, endilla statement ín one añáráre buzái diyó de. Én noó né? One ekkán honó extra gorí hoói faribá né? Honódin no faribá. Arrest warrant bair goríbolla bóli ore ICC kuthor judge ókkolor hañsé. Judge ókkolor hañsé tará request goijjé. Toi, háir, aññí yián hoiddé, añára ki zai faijjúm náki no faijjúm, bái? Dhoóñr sinta ekkán. Ar hotó tákiyum foriyar zobinot? Se ekkán application submit goijjé. Hás gorí tuáñre dilottú bicí cúkuriya, tuñí añáráre dase zeddúr thaim diyóre dase zanai di faijjó de yíanolla bóli aññí tuáñre bicí cúkuriya goillám. Hás gorí onorá zuún soóiya fúnoiya asó, onoráre bicí cúkuriya. Onorá saiyó de yíanollá. Ar saiyóre zudi bála lage uggúa share gorí diba. Nur Kamal báiyoré honó aññí honó attack goijjí de noó, Nur Kamal bái aññí honó onorá loiyóre honó giya gorí de noó. Just one hóbor hoón de yían aññí dorcók zuún asé únoré zanaibálla kucíc goijjí de. Acá gorír añár hotá one buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.